gebrach door de pliesie. Van ós Zitterd. opgenómme en die artieste gaon vanaovend veur ós, veur uch, veur ós ein ónger ein optraeje. Dus 't is neet de bedoeling det de hiele tied de hiel vereiniging op de bühne kump. Kómme allein de artieste en die kriege dan de champagne en dan moge ze zich ómhawwe mit de vereiniginge. Ich wil ouch nog efkes Sabine Huiskes en Marianne Geurts bedanke veur ein prachtige boe-act. Ze höbbe d'r toch mer veur gezorg det die tent steit. Hè? En dan maag ich uch noe al aankondige, ózze ierste gas van vanaovend. En hae is al drie kier buuttekampioen gewore. 't Is óngeluifelik. Hae blief aan de gang. Höb ich det ouch? Klop det ouch? Jao, det klop hielemaol. Det is Jan Gerards oet Azerooi. Gaef 'm ein groot applaus. Ich maak ein bietje tempo det v'r det kwarteer inhaole. Dames en here, aandach veur Jan Gerards, ózze einige echte buuttekampioen oet Azerooi. Jao, dames. Willem Sinterklaos. Bön ich gebaore via 't oetzendbureau. De mins geluifde direk neet mie. Nao 5 minute, doe zag d'r al: "Eine grotere Sinterklaos es dich, dae höb ich nog noeats gezeen." Ich zèk: "Wanneer kan ich beginne?" "De 6 december," zaet 'r. Ich zèk: "Meh jao, det kump mich slech oet." Ich zèk: "Dan bön ich net jäörig." "Nae," zaet 'r, "want det sjienheilige gezich van dich, det kin ich waal." Ich zèk: "Mer ich weit 't good gemaak. Vanaovend maag dich es allerierste de sjow ómzitte." 6 oer 's morges waas 't op. Mós se kieke, zaet 'r, waat ich d'rin höb. Eine lippestif. Ich zèk: "Bön dao mer zuunig op, det is hiel duur. Burgemeisters koupe die ouch." "O jao," zaet 'r, "ich zeen 't, steit ouch op 't deuske. Max Factor." En daags d'rnao, daags d'rnao waas de grote daag aangebraoke. Ich waerde ingehaold mit de boot, mit de Titanic. Kwaam ich aan in de have van Remunj. "Welkom, goedheilig man," zaet de burgemeister. "Was de reis erg vermoeiend?" Ich zèk: "Op mien leeftied is 't kapotmakerij." Ich zèk: "Want ich bön al 173." "O," zaet 'r, "bent u dan niet bang om dood te gaan?" Ich zèk: "Op miene laeftied gaon d'r verreks weinig dood."